Nā purehau te ao māʻohi, ʻia ora na tātou i tō tātou fārereiraʻa, māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai roto i teie nei veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai tā tātou mau parau. Tei te fenua nei te ʻaito rahi nō te hōrue ʻo Kelly Slater, ʻo tē tātaʻu atoʻa i roto i te Tahiti Pro nō te matahiti, pae taime tōna manuiaraʻa mai niʻa i te ʻare nō Havea e tītau faʻahou nei i te rē mātāmua. Te parau o Kelly Slater ʻo tā tātou e fānaʻo mai i te ʻōmuaraʻa o teie nei veʻa. Pāruru te mau tohorā mā te haʻamouraʻa i te hōʻē tiʻaraʻa ture nō rātou, tē fāia e tāpapahia ra e te mau mero nō te tāʻatiraʻa e ʻere nā te hau, te Apparent Winds, tae noa atu te pū rāhui ʻōpuaraʻa e ravehia i roto nā matahiti e toru e haere mai nei. I te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Anne-Marie Jaoué, ʻa pae atoʻa ra matahiti e ʻaita e muturaʻa, tē mau nei iāna i te tiʻaraʻa mātāmua o te rahiraʻa mau piahi e manuia nei nō te parau tūʻite DNB, e hiʻo mai tātou tāna mau rāveʻa nō te tūraʻiraʻa i teie mau piahi. Rachel Moutam, e pōtiʻi teie mātauhia nō tōna haʻehaʻa e tōna here atoʻa i te peu tumu māʻohi, vahine ʻo tei faʻaʻamuhia i tōna naʻinaʻiraʻa, 15 matahiti i muri mai i tōna faʻaruʻeraʻa i te fenua ʻāiʻa nō Raʻiātea, ʻa tahi nei ʻa hoʻi faʻahou ai nō te fārerei i te ʻōpū fētiʻi mai tōna tuaʻane ʻo Thomas Moutam. E nā te hōrue ia e ʻōmua i teie nei veʻa nā tātou hōmā i te ahu pō nō te pitiraʻa o te mahana o te Tahiti Pro. ʻUa faʻaoti te tōmite faʻatere i mua i te pūai o te ua e faʻataime e e faʻanuʻu i te tataʻuraʻa nō ananahi, mahana tataʻuraʻa ʻo tei haʻamata ia inanahi nei, ʻo tei tāmau ia i teie mahana nei. Te vāhi faʻahiahia ra nō teie nei matahiti, ʻoia hoʻi ʻua ʻāmui mai te ʻaito tuiroʻo o te hōrue, ʻoia hoʻi ʻo Kelly Slater, 34 matahiti ʻoia i roto i teie tūʻaro, 11 taime tōna haruraʻa i te tiʻaraʻa ʻaito nō te ao. ʻUa mātau maitaʻi ʻo Kelly Slater i te faʻaheʻe i te ʻare nō Havea ʻo tāna i faʻaau atu nō te taime mātāmua roa i te matahiti 1993 ra. Tōna parau faʻaineinehia mai nō tātou e tō mātou nā pāpaʻi veʻa, ʻo Hoanui Atuahiva e ʻo Heiroa Tuahu. ʻAita tōna iʻoa e faʻahiti faʻahouhia nei, 54 nā matahiti i teie mahana, e ʻua riro mai ʻoia ei ʻaito hōrue tuiroʻo i te ao nei. Tau matahiti i teie nei tō Kelly Slater tere pinepine nei i Pōrīnetia nei, nō tōna here i teie fenua e teie ʻare nō Havea. Tē nā ʻō ra ʻo Kelly, ʻa 33 matahiti i teie nei tōna haereraʻa mai Tahiti nei, mai te matahiti 93 ra. Rave rahi mau taime tōna faʻaheʻeraʻa i ʻō nei nō te ʻārearea e nō te tere mātaʻitaʻi i Pōrīnetia. ʻAita ʻōna e au nei i te reva i te tahi vāhi nō te tataʻu noa, mea au aʻe ra nāna e rave i te taime nō te mātaʻitaʻi i te mau vāhi tāna e haere nei e tāna e faʻaheʻe atoʻa. Rave rahi mau hōhoʻa tāna e tāpeʻa mai nō roto mai i tāna mau tataʻuraʻa hōrue i te ahu pō nei. Tē haʻamanaʻo nei ʻo Kelly i te matahiti 2005, te taime ʻua pōtiʻi ai ʻōna i te tataʻuraʻa, ʻiriti atu ra ʻōna i te hōʻē punu pia i roto i te ʻare. Taime faʻahiahia roa teie nōna. E teie atoʻa matahiti 2014 ra, haʻamanaʻo nei ʻōna i te taime ʻa haʻaū ai ʻōna iā John John Florence i te tuhaʻa ʻāfa hopeʻa, e i mua iā Medina i te tuhaʻa hopeʻa. I teie matahiti, pēneiaʻe teie te taime hopeʻa roa nō te ʻaito Kelly Slater i niʻa i teie ʻare nehenehe mau nō te ahu pō. I teie te tataʻuraʻa hopeʻa roa nōna i te ahu pō nei, mai te peu e manuia ʻōna i teie matahiti, e ʻoaʻoa ʻōna i te faʻaearaʻa i niʻa i teie manuiaraʻa. Mai te peu noa atu e upoʻotiʻa mai ʻōna, e parau ʻōna ē, ʻua oti, ʻua navaʻi terā. ʻUa upoʻotiʻa mai ʻōna i mua iā Eli Henman i te tuhaʻa mātāmua, i te tuhaʻa piti e faʻaau atu ʻōna iā Gabriel Medina, pēneiaʻe e fārerei faʻahou rāua toʻopiti i te tuhaʻa hopeʻa, mai tā tātou i ʻite i te matahiti 2014 ra. Terā, i te pae o te arutaimareva, mai te mea ra ē, e tei roto tātou i te tau ʻa tere mai ai te mau tohorā i ō tātou nei, e tae mai te pahi Résilience i te fenua nei, i te mau mahana e haere mai nei. E pahi taʻie teie ʻo te haʻa nei nō te pārururaʻa i te mau ʻanimara nō te moana, e ʻo te ʻōpua nei i te haʻamau i te hōʻē tiʻaraʻa ture nā te mau tohorā, statut ei parauhia. Toru matahiti te maoro nō te faʻaineineraʻa, te fāʻia o tāna mau tere i ō tātou nei, maoti rā, te haʻamāramaramaraʻa i niʻa i te mauhaʻa ʻāpī nō te pārururaʻa i te mau tohorā, e hau roa atu te faʻatūʻati faʻahauraʻa i te mau nūnaʻa atoʻa nō Pātitifā, i au te parareraʻa o te nūnaʻa māʻohi mai Havaiʻi mai, te upoʻo o te faʻe nui o Tumuraʻi Fenua, tumu parau teie e faʻaineinehia mai e Aroma Teriʻitehau e ʻo Esther Cuneo. Tumuraʻi Fenua, te faʻe nui teie. Tei ʻāvei i Vehi, tei ʻāvei i Aotearoa, tei ʻāvei i Rapa Nui, i purara ai te nūnaʻa māʻohi i te moana nui a Hiva. Te moana nui, ʻoia te marae nui, vāhi heʻeraʻa o te mau paraoa, ata o te vārua mana o Taʻaroa Nui Tumutahi. E nō te pārururaʻa i teie mau ʻanimara moʻa, tē vai nei te ʻōpuaraʻa a te pū Rāhui Center, e te taiete Moana Nui Sanctuary, nō te hōroʻaraʻa i te hōʻē tiʻaraʻa ture nō te tohorā. Teie parau o te fārereiraʻa o te tiʻaraʻa ture nō te tohorā, e parau ʻāpī teie. Nā Niu Tirani mā, Aotearoa mā i haʻamata teie parau, i niʻa i te vai Wanganui. ʻA tau matahiti teie nei, teie ʻōpuaraʻa i te fāraʻa mai, nō te pārururaʻa i te mau ʻanimara o te moana, e te faʻatūʻatiʻati faʻahauraʻa i te mau nūnaʻa nō Pātitifā, nā roto i te haʻafaufaʻaraʻa ia Tumuraʻi Fenua. The spirit of this project actually. Te vārua o teie ʻōpuaraʻa ʻua pū mai ai i Maupiti i te matahiti 2009. And people of the ocean gathered. I roto i te hōʻē rururaʻa, ʻua ʻāmui mai e rave rahi mau ariʻi, mau nūnaʻa nō te moana, nō te tāuʻa parau nāhea i te pāruru ia Tumuraʻi Fenua, te faʻe nui o Pōrīnetia. E mai reira mai, tau matahiti i muri mai i te rururaʻa nō te moana i te hau ʻāmui, i haʻamanaroahia ai teie ʻōpuaraʻa. And we had the support of Turuhia mātou e te hui ariʻi Lātū Fueka Tukuaho nō te fenua Tonga. I tere na mātou i Aotearoa, i Tonga, e i teie nei tei Tahiti nei mātou, nō te tāuʻa parau i teie ʻōpuaraʻa, nō te pārururaʻa, ʻeiaha noa te mau tohorā, te taʻatoʻaraʻa rā o te ora i roto i te moana. But all life in our oceans. ʻUa riro te mau tere o te mau tohorā ei rāveʻa nō te taiʻoraʻa i te heʻeraʻa o te tau. E i roto i tō rātou mau tere, i nā poro e hā o te moana nui, e ʻāveiʻa pāpū tā rātou e rave nei. Mau tere i rāpae ai te mau ʻōtiʻa moana, e noaʻa i te pāruru ia rātou i teie mahana, nā roto i teie rāveʻa ʻāpī, te parau faʻaau a te hau ʻāmui, te BBNJ. BBNJ. Nā roto i teie rāveʻa o te BBNJ, e nehenehe e haʻamau i te mau ārea moana pāruruhia, i rāpae ai te mau ʻōtiʻa moana. I mua ra e noaʻa i te faʻanaho i roto noa i te mau ʻōtiʻa moana. E i teie mahana, tē vai nei teie mau rāveʻa ʻāpī. Te tahi atoʻa ʻohipa faufaʻa roa i roto i teie BBNJ, e mana tō te mau nūnaʻa tumu i te arataʻi i teie mau ʻohipa pārururaʻa, e tē tiʻaturi nei mātou e faʻaʻohipahia te rāhui. Mécanismes qui sont utilisés. I muri i teie mau ʻōpuaraʻa, tē vai nei te hiaʻai e faʻaiho faʻahou ia tātou i niʻa ia Tumuraʻi Fenua, te faʻe nui, e tō tātou hōʻēraʻa i te mau nūnaʻa nō Pātitifā. ʻO te tumu ia e tae mai ai te pahi Résilience i te fenua nei, i te 10 nō ʻātete nei, nō tōna mau tere ʻāveiʻa moana. It's really important. E mea faufaʻa roa ʻia faʻanaho maite mātou teie ʻōpuaraʻa, nā roto i te tano, tē rohi mātāmua nei mātou i te mau mataara mātauhia, ʻia pāpū maitaʻi te arataʻiraʻa ʻohipa. E parau teie nō te fakapapa, ʻoia te paparaʻa tupuna. Tītauhia e faʻaara te faʻe, e tōna upoʻo tei Raʻiātea, nō te haʻamanaʻo te mau rāveʻa i faʻaʻohipahia na e te mau tupuna. Hōʻē ā tātou tumu i roto i te paparaʻa tupuna. E ʻia faʻaarahia te faʻe, tē tiʻaturi nei mātou e ara atoʻa mai tō tātou mau nūnaʻa, e te faufaʻa tumu o tā tātou e ora ʻāmui nei. I te roaraʻa o teie ʻāvaʻe ʻātete nei, e tere atu teie pahi Résilience i roto i te taʻatoʻaraʻa o te mau motu nō Raromataʻi mā, nō te faʻaara ē, ʻia ʻāmui hōʻē tātou i roto i te pārururaʻa i te moana, e tōna mau faufaʻa ora. Te parau pūʻite DNB, ʻo te parau tūʻite mātāmua roa ia o tā te mau piahi e tāpapa i roto i tā rātou puʻe tau haʻapiʻiraʻa. I te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Anne-Marie Jaoué, ʻa pae atoʻa ra matahiti e ʻaita i muturaʻa, tē mau nei iāna i te tiʻaraʻa mātāmua o te rahiraʻa mau piahi e manuia nei nō te parau tūʻite DNB. E aha te mau rāveʻa a te faʻatere haʻapiʻiraʻa nō te tāpae i taua faito faʻahiahia, teie mai te pāhonoraʻa nō roto mai iā Sam Teinaʻore. Attention. Et vous venez juste avec de quoi écrire et puis vos cadenas, hein, pour les casiers. Noa atu te toparaʻa o te faito tamariʻi haere haʻapiʻiraʻa i niʻa iā Pōrīnetia taʻatoʻa, ʻua tāpeʻa noa te tuarua nō Anne-Marie Jaoué i tāna mau nūmera, mai te 826 tamariʻi i te matahiti maʻiri, ʻua ara aʻe teie matahiti i te faito 829 tamariʻi i tāpurahia. Tāpaʻo faʻaʻite teie i te tiʻaturiraʻa i te mau metua tamariʻi, te huru haʻapiʻiraʻa i hōroʻahia i reira, noa atu i topa tāʻue i te faito manuiaraʻa i te tataʻuraʻa parau tūʻite DNB i teie matahiti, ʻua vai noa te tuarua nō Anne-Marie Jaoué i te tiʻaraʻa mātāmua, ʻaita hoʻi te mau tamariʻi i māʻitihia i niʻa i tō rātou faito ʻaravihi i te pae o te haʻapiʻiraʻa, e māʻitihia te mau tamariʻi e fifi rahi tō rātou nō te haʻapiʻiraʻa. I te matahiti i maʻiri, hau i te 120 tamariʻi nō te tuarua, e fifi rahi tō rātou nō te ʻapo mai i te mau haʻapiʻiraʻa, te auraʻa e tūtava te mau haʻapiʻi tamariʻi nō te faʻaitoitoraʻa iā rātou, mā te aupuru maitaʻi atoʻa iā rātou. C'est justement monter le niveau de l'élève, essayer de faire en sorte qu'il E haʻamaraʻa mātou te faito ʻaravihi o te mau tamariʻi mā te faʻataʻa atoʻa i te mau rāveʻa atoʻa, ʻia ʻoaʻoa ʻoia i roto i te fare haʻapiʻiraʻa, e ʻāmui mātou i te mau rāveʻa atoʻa, ʻia maitaʻi noa te mau tamariʻi. E i te pae hopeʻa, e faʻahoʻi mai te mau tamariʻi i teie maitaʻi mai roto mai i te manuiaraʻa i roto i tā rātou mau haʻapiʻiraʻa, e ʻere roa atu i te mea ʻōhie i te mau mahana atoʻa, terā rā, e tāmau noa mātou i teie ʻāveiʻa, faʻaitoito mā te faʻaʻoaʻoa i te mau tama. Le chemin que nous employons, c'est l'exigence dans la bienveillance. Noa atu e fare haʻapiʻiraʻa tatorita, te ʻāfaraʻa noa o te mau tamariʻi nō roto mai i te faʻaroʻo tatorita, teie rā, e amo te mau haʻapiʻi tamariʻi e te mau rave ʻohipa i tō rātou mau tōroʻa mai tei haʻapiʻihia e te tuahine Anne-Marie Javoué, ʻia haʻapiʻi e ʻia rapaʻau maitaʻihia te mau tamariʻi, te mau tamariʻi veve iho ā rā. Terā, e i te fare Tauhiti Nui hou, ʻa haʻamata ai te haʻapiʻiraʻa nō te taʻatoʻaraʻa o te mau piahi tuatahi e te tuarua, ʻua ʻiriti tōna ʻūputa nō te faʻaʻiteʻite i te mau ʻutuāfare i te rauraʻa o te mau haʻapiʻiraʻa e hōroʻahia nei, mai te haʻapiʻiraʻa teata taʻata ora, te reo Tahiti, ʻori, haere roa i niʻa i te ʻohipa rimaʻī, tātararaʻa Merete Ato i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia e Sam Teinaʻore. ʻOri Tahiti, haʻuti teata taʻata ora, hutiraʻa aho, ʻua ʻiriti te fare Tauhiti Nui i tōna mau ʻūputa i te mau metua, mau tamariʻi, feiā paʻari atoʻa inanahi nei. Taime nō te fārerei te mau ʻorometua o te mau haʻapiʻiraʻa huru rau e hōroʻahia ana. I roto ia rātou, te reo Tahiti tē ʻū ana nei. Chopo, non, c'est pas chopo. Hein, c'est te ahu, hein, c'est po'o. Mea pūai aʻe te reo Tahiti, te mau taʻata e hinaʻaro e haʻapiʻi i te reo Tahiti, hau atu i te 100 taʻata tē tāpaʻo i tō rātou iʻoa i roto i teie mau haʻapiʻiraʻa. ʻUa hinaʻaro te fare Tauhiti Nui e pāhono i te taʻatoʻaraʻa o te mau aniraʻa a te taʻata. Tē feruri atoʻa nei rā ʻoia i te tahi rāveʻa nō te haʻananea atu ā te mau haʻapiʻiraʻa i te pae o te mau reo. E hiʻo atoʻa mātou e mea nāhea e nehenehe e haʻapūai faʻahou i te tahi mau haʻapiʻiraʻa, mai te reo Peretāne ānei, mai te ʻori Tahiti ānei, e te vai atu ra. E hiʻo atoʻa mātou e taʻa ʻē noa atu ai te parau o te reo Tahiti, mea nāhea mātou e nehenehe e haʻapaepae atoʻa te mau reo e vai ra i roto i tō tātou mau ʻōtiʻa fenua. ʻUa faʻataʻahia teie mau haʻapiʻiraʻa nō te hōʻē roaraʻa e ono ʻāvaʻe. I te mahana mātāmua nō Tetepa e haʻamata te mau haʻapiʻiraʻa, taime faʻahou ā nō te mau ʻutuāfare i te tāpaʻo ia rātou i te fare Tauhiti Nui ānei, ʻaore rā, i niʻa i tā rātou tahua natirara. Faʻaea noa tātou i te fare Tauhiti Nui ananahi e haʻamata ai te mau haʻapiʻiraʻa nō roto mai i te tāʻatiraʻa ICANN, ʻāmuitahiraʻa teie o te mau ʻaivānaʻa tuiroʻo o te moana Pātitifā i roto i te parau nō te hōhoʻa teata, mai iā Branscombe Richmond, Cliff Curtis e te vai atu ra. ʻUa tītau manihinihia rātou e te peretiteni Moetai Brotherson nō te tūraʻi i tā tātou mau tamariʻi ʻia tāpae i te tahi fāito teitei, ʻa riro mai ai rātou ananahi ei ʻāpeʻe nā Jason Momoa, ʻo ʻōrea ʻo Dwayne Johnson, i roto i te tahi hōhoʻa tāviri. ʻA tiʻa noa atu te reira, ʻo tā tātou ia taʻata haʻaoti teata ora Sam Teinaʻore, tei fārerei roa atu i te pupu nō te ICANN i te tauraʻa manureva i Napō nei. Ngā kākano o Raʻiātea i tīmata i a tātou i konei motu o Tahiti. ʻOaʻoa iti rahi tō Cliff Curtis i te hoʻiraʻa mai i te fenua ʻāiʻa o tōna mau tupuna. I nā pō ra, 12 ʻaito tuiroʻo i te pae o te hōhoʻa teata i tāpae mai i Tahiti Faʻaʻā nō te haʻamata i te ʻōpere i tō rātou mau ʻite i tā tātou mau tamariʻi. E ʻa maha ʻāvaʻe teie nei, ʻua tere au i te fenua nō Hawaii, e ʻua fārerei au teie taʻata tuiroʻo ʻo Jason Momoa, e te tahi mau hoa mai iā Brian Keaulana, Paʻa Sibet, rātou mau feiā tuiroʻo anaʻe i roto i te parau nō te pataraʻa hōhoʻa. E ʻua pata mai teie manaʻo e ʻahani nehenehe ānei e faʻatupu teie faʻanahoraʻa tā rātou i faʻatupu ʻa tau matahiti teie nei, ʻo parauhia ICANN, i ō tātou nei. E haʻamata ia teie monirē, e 25 tā tātou mau tamariʻi ʻo tei faʻaō ia rātou i roto. E haʻapiʻipiʻihia rātou e teie mau feiā tuiroʻo ʻo tei haere mai, mai te fenua nō Hawaii, fenua Marite ānei, fenua Aotearoa. Nō te taʻatoʻaraʻa o rātou e auraʻa e ʻua hoʻi mai rātou i roto i te ʻutuāfare. Oh my God. Well, you know, I always say we're not. Mai tāʻu e parau noa, ʻua faʻataʻa ʻē te fenua ia tātou, e ʻua natihia rā tātou e te moana. E riro rā, e ʻua hoʻi mai mātou i roto i te ʻutuāfare, mai teie taʻata i ʻō mai, hōʻē ā hōhoʻa e hōʻē o tōʻu mau taeaʻe, e auraʻa e maehaʻa rāua, ʻua hoʻi mai mātou i te fenua ʻāiʻa. I haven't seen him for a long time. ʻUa tāpaʻo ʻāenahia te piti o te tere o te ʻāmuitahiraʻa ICANN i te fenua nei, nō te haʻapiʻi i tā tātou mau tamariʻi, e tupu te reira i te ʻāvaʻe Fepuare e haere mai nei. ʻUa ʻite paha ʻoutou iāna i niʻa i te tahua Facebook nō tāna mau hōhoʻa tāviri, e faʻaʻiteraʻa i tōna taʻamuraʻa i te peu tumu māʻohi. Rachel Moutame ʻo tei ō atoʻa i roto i te māʻitiraʻa purotu nō Tahiti. Tamahine teie ʻo tei faʻaʻamuhia e ʻo tei paʻari i te fenua nō Moʻorea. I te mahana 5 Māʻere, ʻua hoʻi ʻoia i tōna fenua ʻāiʻa i Raʻiātea, mā te ʻore e faʻaara i tōna ʻōpū fētiʻi, tere ʻohipa, tere ori haereraʻa, e tere natiraʻa, e te pito o te fenua moʻa i reira ʻoia i te fānauraʻahia. ʻUa ʻāpeʻe roa atu ʻo Roni Moffat i teie tere ʻa hiʻo mai. ʻAita e ʻōroʻa fāriʻiraʻa, ʻaita e putuputuraʻa taʻa ʻē te tumu, ʻaita ʻo Rachel Moutame e hinaʻaro e faʻaʻohipa i tōna ʻōpū fētiʻi, te fā ʻia hiti mahuta te taʻatoʻaraʻa i teie tere fārereiraʻa. ʻAita vau parau ia tōʻu mau fētiʻi, tōʻu mau parau hoa tē hoʻi mai ra vau. Tē vai ra hoʻi rā te tahi, ʻua ʻite rātou, ʻua tae mai rātou i ʻō nei i te fāriʻiraʻa manureva. Terā rā hoʻi, e ʻere atoʻa Raʻiātea te merahi. Vitiviti teie parau ʻāpī i te parare, tau minuti noa i muri mai i tōna tīpaeraʻa mai i Raʻiātea, tē tae mai nei ʻo Thomas Moutame, tāvana ʻoire nō Taputapuātea, te tuʻāne o Rachel. I taua pōraʻa ra, e ʻia mai ʻo Rachel i rotopū i te taʻatoʻaraʻa o tōna ʻōpū fētiʻi. 15 matahiti tei maʻiri mai te mahana i faʻaruʻe mai ai i tōna metua tāne, e ʻātahi ra e fārerei faʻahou ai. Poʻipoʻi aʻe, e ʻia mai ʻo Rachel i ʻŌpoa, te ʻoire o tōna tamariʻiraʻa e te marae Taputapuātea, te vāhi haʻutiraʻa nāna. E horohoro haʻa noa vau nā roto i te mau marae, e tere vau i te mea tapu. Hoʻi rā mai vau ʻa rāua ra, tae rā mai vau i te vāhi, e au e te piʻi mai ra te vāhi iāʻu. I ʻō nei, ʻaita ʻo Rachel i moʻehia i te huiraʻatira, nā tamahine iti e horo haʻa noa ra nā roto i te ʻoire, i niʻa i te uāhu e paʻi mā roa atu nā roto i te mau tumu rāʻau. ʻAita te reira e teie nei parau, ā. Mea turituri. Tamariʻi haʻuti, ā. Māua hoʻi ra, e ʻohipa haʻuti, e ʻohipa fare pō, ā. E ʻohipa tāpito e aha atu, ā. ʻUa ora hoʻi māua tō terā mea. ʻUa hope teie tere nā roto i te hōʻē taime faufaʻa roa nō Rachel, te hoʻiraʻa i niʻa i te menema o tōna metua tāne, ʻo tei hunahia i pihaʻi iho i te mau ʻata vānira, faʻahaʻamanaʻoraʻa i tōna ʻaravihi i roto i te faʻaʻapuraʻa i te vānira. Teie mahana, ʻua hau te manaʻo o Rachel i tōna fenua ʻāiʻa, e tē feruri ra te manaʻo e hoʻi faʻahou mai, mā te ʻore rā e vaiiho ʻia maʻiri 15 matahiti ʻa hoʻi faʻahou mai ai. E hou tātou ʻa taʻa roa atu ai, reva roa tātou i te motu nō Takapoto, ʻo tei faʻatupu atoʻa i tāna heiva, ʻoia hoʻi te Makeva nō Takapoto. Nō te matahiti e toru pupu tei ʻori ʻo tei hīmene atoʻa i niʻa ia i te ʻāʻai o taua motu ra, rāveʻa te reira e ʻa vai noa te peu tumu Paʻumotu ia ʻanaʻanatae te uʻi hou, mau ʻāruʻi ʻo tei tāpapa rahihia i te huiraʻatira, mai tei haʻapāpūhia mai tō mātou nā pāpaʻi veʻa, Punoa Toti e ʻo Hinatea Mare. I roto i te mau motu, pūai roa atu te faufaʻa e hoʻi i roto i te peu e te mau ʻāʻai tumu. Mai teie e ravehia ra i te motu nō Takapoto. ʻIa oti te ʻohipa, e fārerei te huiraʻatira nō te ʻori, ʻaore rā, nō te hīmene i te mau pehe Paʻumotu, ʻia ʻore ʻia mau. Mau peu e faʻaʻanaʻanatae nei te nūnaʻa nō Takapoto, ʻia tae i te taime o te Makeva. Nō teie matahiti, e toru pupu tei tomo i niʻa i te tahua nō Ariki Matapō, nō te ʻōpere teie faufaʻa tumu. Hau i te 50 feiā ʻori e hīmene tei tāpapa mai. Te tiʻaturiraʻa mātāmua roa, ʻia faʻaihohia tā tātou uʻi ʻāpī, nō te mea te uʻi ʻāpī tei tau e parau nō tō mātou fenua o Takapoto, ʻua moʻe ia rātou te parau o tō rātou fenua. Haʻapiʻi nā mua ia rātou ē, e fenua tō rātou, e reo tō rātou, e peu tā rātou. Hou haere atu e faʻaʻite nā te ara. Mai te peu nō vetahi ʻua riro tei faʻaʻeihoraʻa o te mau peu tumu Paʻumotu, ei ʻohipa faufaʻa, e ʻere atoʻa rā i te mea ʻōhie i roto i te faʻaʻohiparaʻa. Te tahi o te mau rāveʻa, te Makeva nō Raʻiroa i teie ʻāvaʻe Novema, tā teie mau pupu e faʻaineine ra. Tei reira, e poroporo mātou tō nei roto tāpōraʻa i reira. E aha te faufaʻa, e aha te parau nō te haereraʻa, nō te fārereiraʻa i ʻō Raʻiroa. E niʻa tō rā mā e poroporo atu ē, e haere hoʻi ʻo Takapoto teie nei fārereiraʻa. Mai te parau o te heiva i Tahiti, ʻua riro te Makeva ei taime nō te faʻahanahana i te mau peu tumu Paʻumotu, te hīmene, te ʻori, te rimaʻi, ʻaore rā, te tūʻaro māʻohi. E, ʻaita atu e fā, ʻeiaha teie faufaʻa tumu nō te Tuamotu ʻia moʻe. E nā teie tumu parau e faʻahope roa i teie nei veʻa nā tātou. Māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai. Roto noa maʻa taime iti te veʻa reo farāni rautihia mai e Vaimiti Arlo, ananahi ʻa poe i te roaraʻa o te hepetoma ʻāpī. Nā Juliano Tautu e haʻapaʻo mai tā tātou veʻa. ʻIa maitaʻi te roaraʻa nō te ʻāruʻi. Te aroha ia rahi, pārahi ana, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.